Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq shvra bóí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá. Dèní vrá dvkvt mvngūshì lúnì rvt gvray jejú gaq svng nv̀mlat oqà waí. Yalvbán nø Adventu longzacè rvgaq mvdv̀m taq tuq nø mvrà vl we nøngmaq kaq svng chutchv́nglv́m Kàngpè Yesu Kristu svng Krismas svng cāì we lvbán nal vní lvbán wa we nal svng gong bǿshà. Dèní nøngmaq gvray mòngkà taqkèní nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà tiqtøp Esaya 11 tøp 1 ciq kèní 10 ciq taq Yeshi tøm kèní døngman we øpshú tiq pè bung longe wae. Vní tut Roma 15 tut 4 ciq kèní 9 ciq tønzv́n nøt nvng nøt shvlø̀mshú nø Kristu íe wae. Vshø̀m tut Mati dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 1 ciq kèní 12 ciq Pilip Yohan mvshv́rrì svng tashìlv́m waí. Mesaiaò ngùr dvgùngrì svng nøt vlǿmshìlv́m waí wa we kà vgo taqkèní dvshvtlv́m íe. Nøngmaq dvpvt Mesaia svng dvzá rò we nø gvray ang ngùr dvgùng nvng shóngnøt svng dvtan we íe. Yeshi nø Dawi angpè íe. Rut taq 4 tut 22 ciq taq shá lúnshìe. Mòngkà taq Yeshiò dvcì dvgø̀ng, Dawiò dvcì dvgø̀ng wa nø akvt akvt shø̀n we nø Israel dvcì dvgø̀ng svng dvtú we íe. Esaya cúnshì we rvtø̀ taq Israel vsvngrì nø neciq vyø̄ weí mvshv́m poq dvshà nø dvzá yvk we rvtø̀ íe. Solomon koqkv́m pè shì bǿì mèpvng angò móngdàn nø vní ka tìn gvyaq nø gvránshì bǿì. Tìbolvp í we Israel móngdàn nø vmanglv́m dv́nshì ráì. Mèpvng taq nø Yuda móng gø tìn gvyaq nø vmanglv́m dv́nshìe. Wedø í we rvtø̀ taq Israel móngdàn kèní vsvng té mvlòng nø vshuq wa nø mvyv̀mkélv́m dvpvt dvgá móngdàn mème svng vshøn vshvt bǿì, shørshì bǿì. Vsvk gvzà te we shaqré mvgv́mrì wa ngv́mshì ráì. Ang nǿngrì mème vlé ráì rvtø̀ taq vdè móngdàn svng lolv́m vmíng vkvng zí daqà. Í we té mvlòng tiqmaq nø mvloá mì nø vdè vl rvgaq yv́ng dø v̀lá mì. Dvshá dvré í we vsvngrì wa loá mì. Wedø neciq vyø̄lv́m dvshá dvré vhǿmò we Israel móngdàn vsvngrì svng kà dvtshú Esayaí gvray ang wv̄l nø vní kvt wa kvt zúshì nø Asiria nvng Ejip móng, Patrusi Kushi móng, Elam nvng Shina móng, Hamat nvng nvmukdvrà tì shvlong móngrì taqkèní mvzā vdang we ang bashàrì svng vrá gut vtnòe. Esaya 11 tut 11 ciq. Shǿng tiqtø̀ng gvng angaq rǿm bǿà we ang tøm taqkèní vrá mvnuq ban lóngì we shǿng tiqtø̀ng nvng shvbúngò we dang íe. Shǿng tø̀m taqkèní vrá yolong we banlv́m télv́m dvzaq we svng Esayaí sháòe. Vzv̀ng tiq rvtø̀ taq gvzà te we shǿng tiqtø̀ng í yv̀ngì we Israel vsvngrì nø shǿng tøm dø í bǿì we svng shvdúm we íe. Wedø ínìgø shǿng tøm kèní vrá yolong we shǿng nø gvzà te we shǿng tiqtø̀ng í daqe. Yeshi rvp ang tøm kèní gvlø̀m tiqgòng zvr longe. Angò ang rø̄rì taqkèní ang mvkuq zvr nø ang shíshí longe wae. Esaya 11 tut 1 ciq taq yv́ng lúnshìe. Esaya vsvng Yeshi dvgø̀ng taqkèní bung long we Mesaya nø vsvng shvngbe kaq svng chutchv́nglv́m tuq ráì we chv́ngkv̀ng pè íe. Nàmv́l èmáshì nìnø angmaqí nø nøt vmá ngòe. Nàí angmaq shap èlùò nìnø angmaq shì nø dvtø̀r svng vtv́ngv̄me. Nàí nàshaq pvlàcè dvzv́rò nìnø angmaq vmv́nshaq ív̄m nø rvgaq mv̀rshv̀m svng nàí dvshéròe. Shvgùn Zàywà 104:29 ciq kèní 30 ciq taq wàe. Gvrayò shànshér pvlacè nø vsvng tiq gǿ mvdv̀mø tuq ra dvgvp wegǿ nø jórnònggùn kùngà dv̀nzø̀ng lóngì we íe wae. Wervt pvlacè nø Abraham mvdv̀mø vhvp rvt kv́mnøt gvzá tee. Vrá Moshií gø vto lúnò rvt shvrshú shvlá tiq pè í yàngì. Dawi svng gø gvzà kv́ng we jórnònggùn kùngà zí yàngà, lún yàngà. Solomon koqkv́m pè ínìgø rá vsvng vrv̀m mvdv̀mø shánøt paqzí bìnyà lún yàngà. Vrá Eliya svng gø tiqpv̀n mvdv̀m tiqpv̀n shánøt dvtv̄n lúnlv́m jórnònggùn kùngà zí yàngà we svng shá lúnshìe, yv́ng lúnshìe. Wervtnø Gvrayò jórnònggùn svng vsvng tiq gǿí gø vgv́m lúnlv́m mv-í daq wa lòng svng mvdøng dvshvt we íe. Vrá nø Gvrayí dvcv̀ng we taq Gvrayí angmaq taqkèní pvlacè nv̀nggùn svng vtv́ngshì bǿì nìnø tiq gvyaq we vhǿmòe. Gvrayí dvcv̀ng we Solu taqkèní shá lúnshìe. Wekvt Gvray ang pvlacè nø Solu yv́ng kèní rv́rshì nø Gvray yv́ng kèní mvgvm we pvlacèí ang svng dvkíòe. 1 Samuel 16:14 taq wàe. Wervtnø pvlacè taqkèní cúnshìlv́m, pvlacè taqkèní nøngmaq dvshvt we dang svng vto lúnlv́m dvpvt dvzaqshàí. Mvdv̀m taq dvtúshì we koqkv́mrì taqkèní Gvrayò shànshér pvlacè nø Mesia mvdv̀mø dvtúòe we dang svng yv́ngshìe. Mesia nø ang pvlacè, zøtnøt pvlacè, cíngránøt pvlacè, gvcvt zi we pvlacè nvng jórnònggùn pvlacè, shánøt paqzí pvlacè nvng Gvray svng vpǿ svre sháò we pvlacè nø ang mvdv̀m hvpshì daqe. Ang nø Gvray svng vpǿ svrelv́m lòng taq shvrúng longe. Ang vneí yv̀ngò lòngí angí kà mvrvt lúngò, vnaí wa táò lòngí gø kàciq màrvt lúngò. Dvrvtrì dvpvt angí døngman lòngí kà rvtnaò nø mònggvng nvng shvnip shvnarì dvpvt dvrá dø kà rvwv̄na lúngòe. Ang nǿmgø taqkèní bung we dvrciqí rvgaq tø̀m svng vdip lúngò nø ang nǿmgøp taqkèní vhéshì we shaqí mvgvm màshvrarì svng shvt lúngòe. Esaya 11:2 kèní 4 taq wàe. Vrá nø Abraham, Moshi, Dawi, Solomon nvng Elisha shvngbe mvdv̀m taq Mesia ang tiq pè taq té kø̀mzøp we ring we íe wa nø dvshvt we íe. Abraham taq vl we kv́mnøt, Moshi taq vl we shvrshú, Dawi taq vl we jórnònggùn kùngà, Solomon taq vl we zøtnøt paqzí pvlacè nvng Elisha taq vl we shvngbe mvdv̀m taq Gvray Yesu, shvngkvngbe Yesu taq vl we shánøt nø té kø̀mzøp we vsvng vrv̀m shvngbe dvpvt mòngzv̀l lòng dvbù lòng zíshú vtolv́m angí zí lún daqe wa lòng svng vlǿmshì rà í daqe. Vsvng tiq gǿí gø, vsvng tiq gǿí gø zí mvlú nò, vsvng vrv̀mí láì lún mvyǿ we cìmcaq mòngzv̀llv́m svng kø̀mgøm kø̀mzøp dø zíshú pè nø Mesia íe wae. Vyit nø vyv̀ngcè nvng tiqdø vl nø kàngzì gø dv̀ngchècè nvng tiqdø bøm longe. Nvngwàcè kàngkì vrv̀mcè nvng nínà vrv̀mcè gøt dvkǿm vl nø cv̀mré tiq gǿí shøl lúngòe. Nvngwà ngvmá nvng jùìgu tiqdø shø̀n vm long nø angcèrì gø tiqdø bøm longe. Kàngkì gø nvngwà ngvlá dø kvlv́ng vm longe. Nong cøq we cv̀mré gǿ gø bø̀zèr dòng shvnàng manshì nø nong vrv́rshaq cv̀mrécè ang wūrí gø bø̀ shvrv̀ngship svng mvnuq lúngòe wae. Esaya 11:6 kèní 8 shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchvng ma. Chv́ngkàngpè svng vtolv́m nøngmaq nø Gvrayò shànshér pvlàcè svng lún ràe. Shìløp Yohaní nøt èlíngshìnøng pàwálv́m wani muqlàng móngdàn níshì ráì wa we dvshvtkà svng talv́m wàí. Mati dvbùshv̀ng 3:2. Yuda vsvng rì kaq dvshvt we íe. Yohaní vrá nøngmaq nø vyit dø màshvla we lvpat taqkèní vyv̀ngcè dø døngman we jutnv́m wáshì nø kv́mnøt vrv̀m taq kv́mv́m vrv̄m dvchiq washìlv́m dvshvt we íe. Nøngmaq nø mvrà vdòng taq vløp nø vl we lvpat nø vyit rì íshàe wa kà íe. Yuda vsvng rìò nø̀rdø̀m taq pvlà nvng vbúng we wa dv̀n shøpshì rvtnø Yohaní Pariserì nvng Sadukirì angmaq svng angí vl we nø bø̀naq shvrv̀ng angcè rìe wa nø tǿòe wa nø goòe shø̀n we íe. Vsvng rìò nø̀rø̀m svng mòng dvzø̀l lúnò gǿ nø kagǿ í ma vyit svng vyv̀ngcè dø kvláng svng vbǿ dø í dvzv́l lúnò pè nø kagǿ í ma. Gvrayò shànshér pvlàcè nònggùn jor taqkèní wa nøt líng po lúnshìe. Shìløp kv́mshì rì gǿ vrv̀m shvngbe nø nøt vlíngshìlv́m jejú gønpaq lúnìe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì taq pvlacè nø rvtø̀ vrv̀m bv̀nlì wa we svng vná mvdaq. Dvzv́r Polo nø rvcv́ng cèrì svng dvki vrè we shvmv́nglv́m gvzà dvzaqshì we vyit tiq go dø í yà ngì. Wedø ínìgø kàngpè Yesu taqkèní shànshér pvlacè vto lúnò yv́ng kèní nøt vlíngshì vwv́ngshì we tiq gǿ íe. Døngman jò we nøt língshì we dang nø katvrà í ma. Dvzv́r Poloí Roma shvngø̀mré svng shvri bǿà lèga taq tø̀nzv́n nøt nvng nøt shvlø̀m we nv̀nggùn èzínøng pè Gvrayí nø Kristu Yesu ang nøt ècv̀nnøng rì namaq tiq gǿ nø tiq gǿ tiqnøt tiq mvyùng ílv́m rvt namaq svng leq dvbang daqnøng. Yalòng nø nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu angpè í we Gvray ngòr dvgòng svng namaq tiqnøt tiq nǿnggøp mì rò wa shvring shvtà lúnlv́m dvpvt íe. Roma 15 tut 5 ciq kèní 6 ciq taq wae. Wedø í rvt shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq nøngmaq mòngzø̀l we Krismas ílv́m nøngmaqò pvlacè shvlut we lúnlv́m vchvk mvdø̀ng íe. Dèni Gvray mòngkà tashì we vnvm vchvngrì shvngbe cìmcaq mòngzø̀l we shvmv́n jejú gømpaq svng vtō leq lúnnøng shvngbe gvsvng koqà. nø svra mungmyit yoí dvshvngò we shvrabínò mòngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvrabín koqkv́m pè Francis nvng Ghana móngdàn President Akufo-Addo ní vhøm nø dvmv̀n we. Shvrabín koqkv́m pè Francis nø Ghana móngdàn ò President Nana Addo Akufo-Addo ní Pietro Parolin móngwar ò bv̀nlì angkàng pè Cardinal ní vhøm nø dvmv̀n we taq paqcí dang nvng shagóng shiqshv̀n tvrà nvng zìng nø bv̀nlì dvlàrì taq téwa vháng vlúnlv́m dvpvt nvng mònggv̀n dø̀ng nvng nv̀mløp Africa móngdàn rì ò cø̀mcaq shø̀mløm tvrà nvng zìng nø kadø wàlv́m í we dang rì dvmv̀n bǿì we gø íe. Shvrabín koqkv́m pè Francis taqkèní Ghana móng ò President Master Nana Addo Akufo-Addo kà Paul pungwà tø̀ng nø taq vlēá mì we lvbvn chuq ni taq vhøm nø dvmv̀n we dang svng shvrabín koqkv́m pè ò Rome The Holy See Press Office kèní dvtú bǿà we gø íe. Ghana móng ò President Akufo-Addo nø shvrabín koqkv́m pè nvng shvngø̀mré vsvng rì tiqmaq Pietro Parolin móng wv́l kèní bv̀nlì angkàng pè Cardinal nvng bv̀nlì angkàng shvnvp í we shvrado gvbà Paul Richard Gallagher maq nvng vhøm nø dvmv̀n bǿì we dang svng shá lúnshìe. Shvrabín koqkv́m pè The Holy See nvng Ghana móngdàn President pè vhøm nø dvmv̀n we tvrà shvla we vtoq tip tvrà lúnshì bǿì we dang svng gø shá lúnshìe. Paqcí dang nvng shagóng shiqshv̀n tvrà nvng zìng we dvlàrì svng mvdø̀ng wáshì nø Katolik shvngø̀mré nvng Ghana móngdàn rì vzø̀m we vdòng dvzaqshìlv́m í we dang vrashì bǿì we nvng Ghana móng kèní móng lvmang nvng wulaq tvrà rì dang svng gø kadø wáshìlv́m í we dang svng vrashì bǿì we svng shá lúnshìe. Chapdvp taq gø mònggv̀n dø̀ng cø̀mcaq mòngzø̀llv́m tvrà nvng zìng we pvrv̄n mvjv́nglv́m tvrà Africa móngdàn dø̀ng ò cø̀mcaq mòngzø̀llv́m dang nvng zìng we svng téwa vháng vlúnlv́m dvpvt kùngà dvzaqshì nø wá lúnlv́m dvpvt mòngkà kèní gø dvtú bǿà we íe. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zàywà taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà kùrshø̀ng kaq svng ètv́ngv́nge, Yehowa nø ngà nònggùn kùngà, ngà nø nø ang svng vdø̀nshø̀ng we í. Nà shànshér vtv́ng rvlvp svng, ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúnlv́m, rvshø̀ng kaq ètv́ngá ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladv́ng, mènà tv́n dv́ngá nøng nø, shìdòng jø̀m svng lorì dø, ngà gø chv̀ngv́m we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ngá. Nà shànshér vtv́ng rvlvp svng, ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúnlv́m, rvshø̀ng kaq ètv́ngá ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng dvzv́rshìni. Ngà svng nàí ladv́ng mèdvtv́n dá ngà nøng nø shìtóng chø̀m svng lorì dø ngà gø chv̀nglv́m we màshá. Nà svng ngàí gòng dvgv̀m ngà kùrshø̀n kàrì ètá ngà. Nà svng ngàí gòng dvgv̀m ngà kùrshø̀n